k'ai, nawˬ hui hk'a te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh ciˇ shehˉ meuˇ awˬ tehꞈ a leh miˬguiˬ chi hk'oˆ zuhˆ e tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi ca jehˬ daꞈ la ve ce. Hk'e k'o Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ jehˬ daꞈ oˇ ve heˆ yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le ha leh tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ sheh paˍ hk'aˇ sheh ma jehˬ daꞈ oˇ ce. Hk'aˇ sheh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ sheˍ ve hk'aˇ yaˇ le. Hk'e k'o hk'aˇ sheh kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ kaꞈ taˇ kuˉ taˇ kuˉ g'uˬ hpehꞈ g'a g'awˬ ve yoˬ le. Hk'a chiˇ g'a chiˇ tuˬ ve g'a te cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ a nawˇ g'a k'aoˍ maˍ k'oˆ chehˇ naˍ. Kaꞈ hk'e ce, chi teˇ hkui awˬ hk'e shiˍ leh awˬ hk'e kaꞈ hk'e piˇ la le chaw. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laˬ leh shuˍ shiˍ leh awˬ teˇ geh kaꞈ hk'e piˇ la le. ไม่ไหวเหรอ อ้าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Bon jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e yawˇ kaꞈ hk'e g'a ceh le shiˍ la hk'e piˇ a le chaw. Yawˇ awˬ meh le yaꞈ nyi hk'e geh laˬ ve hpuˇ kaˇ yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e shuˍ laˇ hpu le. Shuˍ laˇ hpu hk'aˬ hk'e tawˇ taˍ ce shehˉ hk'e puiˉ lawˬ k'o le. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ haˉ cawˬ la k'o, hpuˇ kaˇ shuˍ laˇ hpu yuˬ daꞈ e, teˇ shehˍ k'oˆ piˇ a k'o le. Awˬ k'o yuˬ shuˍ yoˬ le. Gaˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ yawˇ meuˬ g'a gaˬ laˇ gaˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ taꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ ca nyi la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ nyi ma